Pai zong Kha Siangtho muak ngeingai ni le sia. Oi, Topan thupha te sak hen o le. A tawp dong a mai pa ei. Hallelujah. Praise the Lord. A lungdam khempeuh nui ziahziah phot dih ni. I Topan minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Lungdam hi. Tutunga i thubulphuh pen nang tawh loin Paikhiatna lian 33 a neu 15 maw? Pen Pastor Piang in ah champion a dingin ah nang nitak nih thu gensak lecin a cih phetin zingsang nai 4 ta ka thungetna deihtaka kaptoh ngiatngiat. Ka theih zawh crusade bawl dingah paina ka kiah mahmah crusade hi kha dingah um kai ve. Tua ahih mana kong pai nading vanleng pen nai 6 a pai ding pen nai 9 le langa pai ding. Ciang khek kik lianteh nai 9 le langa pai le Zangkong 11 a tu ding. Vanleng kuan a kiom thei lo, khua sungah mawtaw pai nawn lo. Bang cih leh nitak nai 8 pan zingsang nai 4 kikal pen lampi tung mi om thei lo, a om leh cihte pawl dan a om hun laitak na hih tuak kai ve. Tua zong thei kha lo. Tua le khat in a cianpia in tua dan vanleng a pai phial zong zui ken. Ahi zong nai 9 le langin vanleng pai ngei kei ci. Cancel ding hi ci. Mawtawpite dawp leuleu zingsang nai 6 a tung ding hi. A manlat pen leh kigen thei lo tua zong ci. Vanleng pen nai 5 kon ciang hi mawk zingsang. Tua ciangah bang pai zong cin mawtaw tawh hong pai. Lampi ah mawtaw tam kimu khol lo. Kua bek a pai. Hih lampi khawng ah pen mawtaw khawng kipang ziau in ah, a mite that in a mawtaw kila ziau cih khawng a om cih pen Zangkong ka tun khit teh nungzak panin a hiang lau tuan sam lo. Bang cih leh pai khin ta kai cia maw? Zangkong khua sungah kuamah om lo, ko bek tai zingsang, zingsang nai 1 a tung hi zen ahi ve. Hih takah Sia Piang in ah ken bel on bang ci dih ah ka phone pen line khah suak in ah, tua tawh Sia Piang in ah, i pastor Sia Piang in maw, thu nakpi takin na ngen uh ngei cin thu ngen teng khawng messenger khak in en kai ve. Tua laitak pen zingsang nai nizan 11 le a lang pawl hi ding in ah, 6 tung dekdek in ah, Zangkong pen zingsang nai 1 a Pasian hong tun lian ahi ve. Galkap an om peuhpeuhte pen ka mawtaw pa kiang mei hong ding, ei pen khuavak tate i lakte mial khe khu lo ding, mei hong sitset ding, palen pauh man teng khe ding ci. Pute na om na, na om lianlian ciangah khawl pai in ah, kua pai ding ci, tua ci, meitang sung mah kiho in nuihsan leng pai, pai un hi pah pai in ah, manlang zezen ahi ve. A lampi ah pen, halleluiah. In, Pasian hehpihna tawh nai 1 a Zangkong tung in ah, hotel ah ka lut sawk ciang hotel ten kong hon nuam lo. Tu laitak pen lampi tung omte kikap hun in no bang dia tua hong pai. Hi lo ko vanleng ahih ciang lem lo ahih ciang mawtaw tong ta hi in, hotel kong booking sa hi ci, na min bang Kam Cin Hau ci, aw cin tua ciang lai en le na om ahih ciang kong hon in lut suak in lum ci dan hi in. Tuate hi hong pai leuleu in, kong pai khempeuh leuleu lakah Malaysia vanleng, Malaysia immigration pen kei a dingah a thunuam mahmah. Ka nu ka pa zong tua za, ka nu ka pa zong tua za valin thunuam kente ci nuam phial in. A mai-ah ka din lian ka passport teng le hotel booking na teng le van le lutna form phihna teng lak. Lak khit ciangah tua a nawngkai khat leuleu pen bang hiam cih leh en kha lo, vanleng le mat pen hong kipia baih zezen hi, en lo. Highway tung kong taite khua mial ta. Phone hong lut in ah, tua phone ah pen Sia Kam Hau, tua i mat, i vanleng mat, vanleng le mat pen a bawlten tun hong khak uh in ah, tua masa pen na zang kei un, lem lo ding hi. Hih pen na zang un, na print khia un ci hi ci. A tua bang kilamdang hiam ci hi. Kilamdanna bel bangmah om kei, amau tua hong ci hi ci. Print khiat mawk ding pen kei tun lampi tung om in khua mial in Zangkong tung leng lah sai kihong nai lo ding a, bang cih mawk ding ci. A phone pan lak leng kingah diam, aw kingah mai ci. A masa pen ah a min pen bang, ka min mai-ah Kam Cin Hau mai-ah pen Miss hi mawk kai ve. Kei numei hi mawk. Ho, tuzan ho rapture tung phial ding hiam ci nuam. Bang cih leh Topa na mopawi ding a ngak ngak kai ciangah tu no zipi na pawi ah. Hi kei sam vaw ci. Kai amau nungkhak kik kai ciangah pen Mister ci hong khek kik uh in ah. A tua hi kei leh hong pai thei lo ding. Vanleng kuan kong tun ciangah passport Hiah control ah tua takah lai teng hih khit teh ka phone hih in ah ka ciah kik nading vanleng le mah thi hi ci lak phei en en ai ve, et khit ciangah ka phone pia in ah kun suk, na min bang hiam hong ci, Kam Cin Hau ka cih leh pau nawn loin hong pia ziau Luto ci-in. Tutung bang pen a ol mahmah ka ciapteh theih penpen ka min hong dong ai ve. Ka min lian hong dong hi, tua phi ziau a lut kai ve. Hin a taktak bangah sangkahte bangte pen Pasian tawh a senpi peuhpeuh leng pen i theih teng mah hong pai ding na hi lel in ah. Lai zong on, Pasian tate peuhmah lai kiat nang a thu om lo. Halleluiah. Na khempeuh ah, na khempeuh Pasian kiat tate peuh haksatna om thei mah ding. A hiang ke ding cih bang om thei lo. Sumbawlna zong sum mang ding zong semsem ding cih bang om thei lo. Buaina bel om thei kha ding. Ko pai khit leuleu teh ka innkuanpihnu cycle tawh inn pan a pusuah le puk dih mawk in ah a kheguh na kitan ahih ciang tun peilite khut tawh i ci sawnte tawh na om mawk ahi ve. A taikhaih tampi tak om ahi ve. Bang hang hiam? Topa in hiah na sem ding ahi tak ciangah. Halleluiah. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tuni a dinga Topa in eite hong piak a kammal Paikhiatna a lian 33 a neu 15. Amah in ama kiangah, nang nong paipih kei ding leh hih lai panin kote hong paikhia tosak kei in. Moses in Pasian kiangah a gen. I thubulphuh pen nang tawh loin, nang tawh loin, nang tawh loin. Tua ahih ciangah Moses in, Topa aw, nang nong paipih kei leh kote hih lai mun pan hong paikhia tosak kei in. Topa aw, nang tawh loin hih lai panin kote paikhia nuam kei ung, paikhia kei nung, ci mawk hi. A taktak a pen Pasian amau guak a sawl hi lo hi. Pasian amau guak a sawl hi lo hi. Paikhiatna Lai Siangtho a lian 33 a neu 2 pan 3 en leng, note mai-ah vantungmi khat ka sawl ding a, Kanaan mite, Amon mite, Hit mite, Periz mite, Jebus mite, gal khempeuh tua vantungmi in nawkkhia ding hi ci. Gal na om nawn lo ding, vantungmi in hong nawksak ding hi ci. Tua ciang note pen vantungmi in bawngnawi le khuaizu luanna munah hong puak ding hi ci. Tua cih takte Mosi in ah, Topa aw, vantungmi paipih a gal teng hong nawkkhiatsak a, vantungmi in hong paipih a bawngnawi le khuaizu luanna hong tunpih ut kei ung. Nang mahmah tawh bek tonkhawm nuam ung. Nang mahmah tawh bek Kanaan lut nuam ung. Halleluiah! Halleluiah! Nang tawh loin. Sagih vei ci ding hi hang, nang tawh loin. Khat, nih, thum. Nang tawh loin. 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 Halleluiah. Halleluiah. Tua leh vantungmi in hong tunpih phial zongin ut kei ung. Nang tawh ahi kei ut kei ung, ci kingkeng mawk hi. A zi kai hi lo hi. Moses in vantungmi makaihna tawh a gualzawhna cih aman lunggulh lo. Gal zong ei le in i do phial zongin, a bawngnawi le a khuaizu luanna mun i tung kei phial zongin, Topa tawh hi peuh leh ka lungkim ci mawk ahi. Amen. Amen. Tua ciangah Pasian in bang gen hiam cih leh, hi lo hi. Pasian in ah, bawngnawi le khuaizu luanna leitangah paito un, ahi hangin lampi ah note hong siasak kha ding ka hih ciangin, note lakah kei kong pai kei ding hi. Bang hang hiam cih leh note na lungtang uh khauh lua hi ci. Ken hong paipih leng na lungtang uh khauh lua hi man hong sukha ding hi ci mawk ahi ve. Hon khat silh lawh ding hi uh teh. Vantungmi in hong paipih leh tunnopna mun tung ding, gal teng hong dosak ding hi. Kei thupiak lo a lah aman kuamah hong that lo ding hi. Tua pen hoih zaw ding hi a cih leh Moses in, thah dinga kilawmte that, nuai dinga kilawmte nuai, talkaih dinga kilawmte talkaih, suih dinga kilawmte suih, kiuh dinga kilawmte kiuh, pangbet dinga kilawmte pangbet, nangmah tawh mah ton ding. Halleluiah. Amen. A ci ziahziahte tungah Pasian ompihna sun tawh zan tawh nisimin hong kilang ta hen. Khai leh ngaihsun aw. Na lawm ngaih mahmah khat in nang tawh om ta kei leh phamawh sa se lo hi leh na lung a kim ngap hiam? Na lawm ngaih mahmah khat pen nang tawh om a buhcim a nek sang, nang tawh om lo dingin voksa hai phiauphiau le ut zaw le bangci in na deih diam na zi dingin? Na pasal in na deih diam? I pasal khawng gamdang a na sem, ahih kei zi khawng gamdang a na sem, hong ngai luang ciah ta ning. Hih takah bangmah sep ding om kei, sum hong khak in la na semsem phot in cih leh hong ngai nawn lo hi ding hi cih ngaihsut kul ta hi. Pasian in ama thupha tawh lungkim lel a amah phawk lo sang, amah tawh omkhawm ngiat ding Topa in hong deih hi. Halleluiah. Tua dingin Topa in khat ciat thupha hong pia ta hen. Tua ahih ciangin Topa in i theih dingah, Topa in hih nu hih pa tonpih leng, hih nu hih pa tonpih leng, hih nu hih pa paipih leng, hih nu hih pa tawh paikhawm leng, nuai kha ding ka hih teh, thu la mang lo a ut bang a tai teh, cih khat in hong mu mawk leh, ngaihsun dih un, i nuntakna bang a khiatna om mawk ding hiam? Om lo ding hi. Tua hi tak ciang Paikhiatna a lian 33 a neu 15 ah Moses in ah, nang nong paipih kei ding leh hih lai panin kote hong paikhia tosak kei in. Nang tawh loin ut kei ung. Nang tawh loin ut kei ung. Nang tawh loin ut kei ung ci ngiat hi. Tua in Pasian lungsim sukha ahih manin Pasian in ah bang gen hiam cih leh, Halleluiah. Hura pa kara pa ti shala pa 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 pa. Pasian in ah Moses aw, lungdam hi. Paikhiatna lian 33 a neu 19 ah Pasian in Moses kiangah, keima hoihna khempeuh nangma mai-ah ka paisak ding a, na mai-ah keima min Topa cihna ka pulak ding hi. Ka diknop mi tungah ka dik ding a, hehpihna ka lahnop mi tungah ka hehpihna ka lak ziahziah ta ding hi. Tuzanin Topa in a hehpihna eite lakah hong lakkhia ta hen. A dikna eite lakah hong lakkhia ta hen. A hehpihna eite lakah hong lakkhia ta hen. A hong itna eite lakah gunpi bangin hong luang ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua hi tak ciangin Moses in gal om nawn lohna mun a pai ding, bawngnawi le khuaizu luanna mun a pai ding, noptaka nungta ding cih dan ka ut hi kei zaw in, hong bawl hong nei Topa mah tawh Kanaan lutkhawm ding, hong bawl hong nei Topa i lim mah ah an ne ding, tui dawn ding, hong bawl Topa i khut nuai mah ah na sem ding, sungtum pusuak ding ka ut pen hi cih Moses in bang dinga Topa mai-ah pulak hiam cih leh, Moses in na dang khempeuh sangin aman Topa teel hi. Aman Topa sang a deih zawk om lo hi. Aman Topa sang a kikholhpih nuam zawk om lo hi. Aman Topa sang a maingap zawk om lo hi. Aman Topa sang a muan zawk om lo hi. Aman Topa sang a deih zawk om lo hi. Aman Topa sang a lunggulh zawk om lo hi. Aman Topa sang a maingap zawk om lo hi. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ahih manin Thuhilhsia Lai Siangtho a lian 2 a neu 25, Pasian kihel loin kua in an nei nuamsa thei ding ahi hiam? Pasian kihel loin kua in an nei nuamsa thei ding ahi hiam? Pasian kihel loin hih mopawi a bawl monu mopate bangtan hong khom tam hi. Bill Gates pen a hauh dan kigengen hi. Pasian adin tua zah piakhia kiza ngei loin Africa khawngah mi genthei mizawngte le zatui bawl nadinga tampi tak piakhia bek kithei. Tu hih zahta haupa pen a zi tawh kikhen hi mawk hi. Zi tawh kikhen, pasal tawh kikhen cih pen innkuan pen an a nek hang a limna thei khol lo ding hi. A luphang zong nuam takin nak depdep in ihmut om khol lo ding hi. Khualzin gamvakin a sungtum pusuak hang leitung nun, mi khat i nuntakna i a siahta nuam ei cih peuhmah sum tawh a om hi lo hi. Pilna tawh zong a om hi lo hi. Hatna tawh zong a om hi lo hi. Ong bawl ong nei pa tawh i om khop ciang beka an i nekte lim. I zi tawh i omte nuam, i pasal tawh i omte nuam, i tate tawh i kikholhte nuam, i vakte nuam, i nitunte nuam, khualzinte nuam, Topa tawh i omte bek a nuam. Tua hi ciah Topa pen shalom, shalom, shalom. Hih nopna khat ciat tungah thakin hong tung ta hen. Tua ahih ciangah tuni-in nu le pa u le naute, Malaysia gama om nu le pa u le naute, Australia tung khin Zomipihte, America gama tung khin Zomipihte, gam thumna a tung khin Zomipihte, i vekpi in ah Topa loin cih tuni a kipan i ngaihsutna sungah khaici bangin Topa in hong tuh henla hong pokhia ta hen. Tua ahih ciangah i lungsimah i kam tawh, Topa aw, nang tawh loin cidamna zong deih tuan keng. Topa aw, nang tawh loin hauhna zong lunggulh tuan keng. Topa aw, nang tawh loin nopsakna zong ut tuan keng. Topa aw, nang tawh loin gualzawhna zong ut tuan keng. Topa aw, nang tawh loin gam thumna zong ut tuan keng. Halleluiah. Topa aw, gam thumna kei kiang hong paisak ken. Topa aw, gam thumna ko innkuan bek hong paisak ken. Nang hong tonpih in. Halleluiah. En i ngaihsutna sungah gam thumna tung leng nuam mahmah ding cih danin vom pah lian hi hang. Ahi hang Topa tawh ahih kei leh nop lo ding hi cih bel gen ngam kai ve. Topa a om kei leh tua inn sungah a tapa khat hanga maw, a tanu khat hanga maw, a zi hanga maw, a pasal hanga maw, vai khat peuhpeuh tawh nopna a kici tuicin bang le a tum mang thei ding buaina khat peuhpeuh hong om ding hi mawk hi. Gam thumna i cih zong vanleng lei lenna tung deuh khat ah a om hi loin hih dan mah lei lak kisi kai. Hih gun in lang tu thei, suang lak kisui kha thei. Hi mawk ai ve, kicina thei. Ahi hang gam thumna thupi kei a ci lo hi hang. Topa tawh loin ut se dah in. Amen. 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 Topa tawh na hih nak le lah nuam mahmah ding hi. Khantohna tampi om ding hi. Tuntak hi cih pen thei ding hi teh. Ahi hang Topa tawh ahih kei leh kahna le hagawina, kitapzanna, lungkhamna, sihnopna cihte hong ngak ding hi. Ahi hang Topa tawh na hih leh nuam mahmah ding hi. Tua hi ciah Topa tawh hi peuh leh Mali zong nuam hi. Topa tawh hi peuh leh Kawlgam zong nuam hi. Topa tawh hi peuh leh Philippi thong sungah zong la kisa zo hi. Topa tawh hi peuh leh humpi kua sungah zong a humpi teng lau zaw, a den hian lum hithiat zaw hi. A den hian pen lum hithiat, a humpi teng cikte tho in hong that tam ciah a humpi teng lau hi zaw hi. Meikuangpi sungah Topa tawh hi nak leh kang lo hi mawk ai. A kang lo bek hi kei, meikhu nangawn nam lo hi lai. Topa in a kangsak lo bek hi lo, a meikhu nam ding nangawn phal lo hi zen ai. Na up kei leh tuni a kikhawm khempeuh ken um hi. Topa in hong zawngsak nuam lo bek tham lo a, nam dih ve ua, na ci uh. Zawn gim nam lo dih ve. Nam sin ua. Zawn gim a nam hia? Zawn gim a nam hia? Bang gim nam? Hauh gim nam. Bang Topa tawh hi ven. Halleluiah. Halleluiah. Na pulak bangin Topa in hong piangsak ta hen. Tua hi ciah Moses in Topa kiangah, nang nong paipih kei ding leh hih lai panin kote hong paikhia tosak kei in Topa aw. Halleluiah. Tua lungsim le tua kammal pen Pasian lungsim sukha hi. Topa nuam mahmah ahih manin ka hoihna khempeuh na mai-ah pai ding hi ci zen ahi ve. Na mai-ah Topa hoihna pai dingin nang a nungah ci leng a hoihsa hi to zen ahi ve. Topa hauhna na mai-ah pai leh nang pen a hauhna nungah a zui kheukheu hi mawk, deihdeih a zang to ding hi mawk ahi. Amen a ci ziahziahte Topa tuzan a kipan hih thupha tawh na inn sungah Topa in hong tuam ta hen. Ka dik nop mi tungah dik ning, kuamah nawngkaisak kei un. Kitan kei na ci hang, ken kitan ka sak nak leh kua tawh kisai hiam? Ka dikna, ka dik nopte tung ka dikna, ka hehpih nopte tung ka hehpihna ka lak ding hi. Pasian Moses tungah a lungdam hi. Tua hi ciangah Moses in ah Late 42 tang 1na ah, sakhi in lui tui luang sialsial a lunggulh bangin nang kong lunggulh hi Pasian aw. Hai tunin Mali a om Zomite i lunggulh ding pen sum hi lo. I lunggulh ding pen gam thumna hi masa lo. Hihte khempeuh tungah thu a nei a vom khat hih hai sungah pen bang hiam cin dong leng tui ci ding uh teh. Coffee hi ing ci leh, coffee hi hong ci leh um lo dingin, nui ngeingai dingin, na mit man nawn kei. Pulpit tung na kahto hang, na thugen uphuai nawn kei, tua tui khong coffee ci hong ci ding na hi ve. Bang tui hi mawk hi ve. Ciam un hong ci leh ciam lo cin tui hi mawk hi ve. Ahi hang, tunin hih pen Topa Jesu in tawi lian mawkin, hih coffee hi kua tengin hong um ci leh, no bang ci ding? Topa ken hong um ing na cih kul ding. Bang hang, hih coffee hi a cih, a kammal a man ma-in hih tui pen coffee suak ding mawk ahi ve. Amah a pau peuhpeuh a piang hi ven. Halleluiah. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ahih ciangin Late 42 tang 2-na, a nungta Pasian, nang kong deih hi. Nang kong deih tawntung hi, migika to. Nang kong deih hi. A nungta Pasian, nang kong deih hi. Cik ciangin keimah hong pai-in Pasian maitang en ding ka hi hiam, ci ngiat hi. Nu le pa, u le naute, tuni na deih pen bang hiam? Topa hi ta hen. Tuni-a na lunggulh pen bang hiam? Topa hi ta hen. Tuni-a na lametna koi pan hiam? Topa kiang pan hi ta hen. Tuni-a na tunnopna pen koi tak hiam? Topa lim, Topa khephung hi den ta hen. Tua ahih nak leh Pasian in koikoi ah na om zongin nang hong tawisang ding, thupha hong pia ding hi. Ken um ing, tuni hih champion a hong pai khempeuh teng, hih tak nungsi khim i mu pen passport le visa, taiyawen malia om theihna beihte khat a ngah khin na hi ve ua. Tua hi ciang kimat kihen suan hang a pha lo ding na hi ve. Jesu min tawh i thupha kong piakhia hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ka thungen khat pen Kawlpau hi level kidop mahmahte pawl kihen lo ding hi in cin. Ahi hang ka thungen mah pen Topa, Parai pawlpi mite, hih kum 18 pan 35, galkap vai peuhmah hong sukhasak kei in, na hehpihna khut tawh hong tal in. Lai Siangtho tawina hong khut bekin thau tawina hong khut hi kei Topa. A site a kihingsak ding bekin mi kap lum dingte hi lo hi. Kei sang tel zaw teh hong dal in, ci ngiat ka hi. Tu ciangciang bangmah buaina om lo, tu ciangciang. Nung deuh ka za khat bangah Zomite galkap dia kideih lo ci ziau hi. Bang hiam cih leh kimuang lo hi maw ka hi ve. Hong lehkap kha inteh hi maw ka hi ve. Veve sa mah maw. Halleluiah. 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 I Topan pen hih nuam leh kihau lua. Tua ciang Topa nang tawh loin kei hong vak khiasak ken. Nang tawh loin kei hong paisak ken. Hi maw ka hi ve. Amen. Topa aw, nang tawh loin shopping mall khawngah kei kiang paisak ken. Ki-ah ngiat o. Topan na mai-ah, hoihna khempeuh na mai-ah paisak ding ci maw. Hoihna khempeuh na mai-ah paisak ding le hong man dingte om nawn lo ding cihna hi ve. Tua khawng i muh pah lianlian ding. Amen ci lian a, man lianlian a, i paikuan pahpah dingte hi ve. A kisai lo bang khat a hak leng luak lo ding hi maw ka hi. Hih satset ding. Halleluiah, halleluiah. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ahih tak ciangin Pasian in ah amaute tawh hong omkhop mawk teh, Pasian i vangliatna in amaute tonpih mawk ahih tak ciangin, Pasian ngiat in paipih mawk ahih tak ciangin, Jericho a Rahab in ah bang gen hiam cih leh, kamtaite nih kiangah, Egypt pan nong paikhiat uh a kipat a na Pasian un note hong ompih lam le na galte hong dosakte le San Tuipi hong kangtansakte le suang pan tui hong piakte khong ka na zak uh ciang, no i Kanaan hong sim dingin hong la ding cih khong ka zak uh teh a lau lo kuamah om kei na ci khol ziahziah mawk hi. Tua pen Israel-te a dingah a mai uh ah Topa hoihna a paipai hi ta hi ve. Amen. Amen. Bangzah dongin i Topa biaktak a, bangzah dongin i Topa muantak a, bangzah dongin i Topa ittak a, belhtak hiam? Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Topa Jesu nungzuite tawh Marku a lian 6 a neu 45na ah, mihonpite paikhiasakin tua laitakin Topa Jesu in a nungzuite gunkuang sungah thakhatin tuangsak a ci. Peter, Jakob, Johan pai hiah. Gunkuang ah tuang vo ci. Kumsuk pah phangphang uh. Thu bel mang bilbel uh. Kumsuk pah phangphang uh. A gal ah na pai vo. Aw le pai lian maw. Mosi dan hi vet lo. Aw le pai maw. Topan tua lai a huansak ahi ve. A thu mang bel hi napi in. Topan tua taka deih pen bang hiam ci. Topa, nang gunkuang na tuan kei, ko gal pai kei nung. Nang lo in pai kei nung a cih a ut hi. Pai maw cih le pai pah ngeingai maw kuai. Nang lo in, halleluiah. Kidop mahmah ding thupi. Ahi mahmah ding bathang hi hiau luai ve tua bel. Nang lo in. Nang lo in ci lo mawk uh hi. Tua hi tak ciangah gal khat ah Bethsaida khua ah a mai-ah paisak hi cia, gunkuang tawh pai ta uh, zan hi ta hi ve. Tua ciangah Topa Jesu pen mual tung kahto in thu ngen. A taktak bang ai, Topa, nang lo in kote gun gal ah hong paisak kei in. Nang lo in ko teng hiah bang va hih ding ka hi uh hiam? Sing na tom un. Ai kei le Topa hong pai ta ding hi, kuamah vai na kuan kei un. A tangko ding lai zenzen lo. A nasem Topa in a sawl bangmah a mang dinga a nungah a zui bekin a mai a gal pai cih mawk pen. Hihte zong pen a Lai Siangtho tawmna en leu cin, khomum kung a na sa tawn ni a na kivak thu ciamteh lo in hai mahmah uh hi ci lel mawk ai. Thu mahmah khua ka om lo. A bang sem ding, gun gal bang hih ding. Hih ding om lopi, Topa, nang thu ngen ding a mual tung na kah leng zui nu. Ka ngen nang bangin ka ngen zo kei zo, na ngen na ngen hiang om nu. A kul ahi ve. Nang lo in ko gal kah kei nu a cih kul, Peter te khong ling pah maw, khuak mahmah man lo. Halleluiah. Nupa nih khualzin ding theih ngei lohna khua khatah gentehna mi miuh cin hi. Theih pian hang tel khol lo. A pasal zi kia sakol leng tungte ding, nang na hi sen lam va pai uh ci. A zi aw le ci pai mawk le a man diam? A kei a bang hih tuan ding. Nang tui pai mawk kei ding maw, nang lo in kei kia ut kiang ci le a pasal a dia tua pen a za tau mai. Va pai aw cihte pai ziau, pasal zong phawk nawn lo cihte phawk hi leh. Pasal a dia pen pen tua bel a khiatna om lo, a zahta om lo, zi neih thaman om lo hi maw. Pasal om ta kei phamawh a sa lo cih mawk pen. Ngaihsun ding. Pawlkhat bang pen a pasal om laitaka an thul khawng, an thul tui khawng huan lelin pasal khualzin le satawi la kei cihte bang. Tua pen bang ama puan ding a deihdeih a leina dingah pen ringgit 400, 500 cih pen piahtana sa lo lei ziahziah. Biakinn pai le lungngai khia le ringgit 1 tua hi lo maw. A pasal tawh an ne khawm le an thul tui. Amah zi pai le a duh teng mal ziahziah. Khedap bang a sia nai lopi khat lei beh hi pong. Khai guagua meh tawh khedap tawh. Bang cih mawk ding. Tua i ciah tuni-ah nasep a nei nai lote le hih i nauno ciau liaute pen ringgit 1 sumpi a khiat pen phamawh lo. I pawlpi tekah na sumpi peuhmah pen ringgit 5 nuai na khiat le man lo. I tel mahmah ding thupi. I pawlpi tekah na sumpi pen ringgit 5 tungsiah hi ta hen. Tua i na nuntakna hong kilamdangsak pan ding hi. A neu lam pai thei pante la ringgit 5. A nasemsa a lengke la ring, a lam pai thei liangliang khat sumpi ding pia le a piate la piak lemsam lo ahi cianga ringgit 1. Papa khasum 1500 sang zong ringgit 1. Khiatna mahmah om lo. Nasep nei lote le nasep, nasem zo nai lo naute pen ringgit 1 pen Topan na leh lua hi. Nasep na neih himhim nak le 5 tungsiah. Na ngawngah okin. Hih ngiatngiatin hong kilamdang ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Biakinn a sum na nawn leh na inn ah Pasian sum hong puak ding hi. Biakinn a ding pen nang tavuan, nang inn a ding pen Pasian tavuan. Hi le lai. Amen a ci ziahziahte tuzan mahmah in zong na inn sungah Pasian in a hauhna hong nawn ziahziah ta hen. Halleluiah, halleluiah. Topa lo a amau teng gun galah bang hih mawk ding. Pai lua cihte pai luailuai pung maw, hawl kei. Khiatna mahmah om lo. Bang hih ding zan hi lai. A tui lah huih kipei thei, tui hual la lian thei lai. Tua hi ciah Topa sawlna a pai ding maw? Topa nang tawh loin ko pai kei nung cih nial ding maw cih teel theih kul. Tua ahih man Kha Siangtho in zong eite tua dingin pilna hong pia ta hen. Pai phawlphawl pongmawk lo ding hi. Ho rama karabate shalaba. Gungal ah pai ding leh Topa nang tawh loin. Gam thumna pai ding leh Topa aw nang tawh loin. UN te nong samin card hong pia pai thei ta cih tawh nuam a that lo ding. Topa nang tawh loin gam thumna hong paisak ken. Gam thumna pai theih nading a om leh nang hong makaih in. Nang kote mai-ah hong pai in. Nang tawh pai khawm ding mah ci ni. Tun i mipi pawlkhatte gam thumnate Topa lo tawh tung tam lua. Mali ah Topa nusia. Mali ah Topa nusia. A si khin piangthak music lam a siam khat, siapite tawh Pasian thugen a paina khat ah migilo pawlkhat omte heh lua. Pianthak ma zong amau pen kihtak a nei lo ahih cianga, mataw lawm, ka pianthakna bangah khai theih leh nang bel man khin ding ngei ve ci lian. Pianthakna la puandana kisuah thei lo. Kisuah thei leh sual nuam lua hi zen ahi ve. Ahi hanga pawlkhat ten Topa pen Mali a suah ziau in gam thumna mah kia pai tam ahi ve. Gam thumna tun cianga biakinn a tung nawn lo. A duhduh ne, a deihdeih ne, a ut banga om, a om lua ahi ve. Tua hi ta Topa lo tawh gam thumna pai kei ni. Gam thumna i pai leh Topa tawh hi ta hen. Amen a ci ziahziahte sungah zingvai, sunvai, nitakvai, na khempeuhte tungah thu nei a, a ut bangbang a bawl thei Topan vai hong hawm ta hen. Vantung nopna malemna innkuan sungah om ta hen. Pasian itna tui in na innkuan hong tum ta hen. Halleluiah. Marku a lian 6 a neu 46 i et tak ciang, Jesu in mihonpite a hepkhiat khit ciangin thungen dingin mual tungah kahto hi ci. Amah pen a ut ut a bawl thei pan zong thu na nget mahmah hi ei guai. Thopuan pi li pi guk sungah tho khat nangawn a that zo lo ten thu i nget kei le bang hih nawn maw ni. A ut ut a bawl thei pan aw thu nget hi ven. Amen. Amen. Theih ding thupi ahi. Aw, tha suak nangawn a ip zo lo lelte khawng len. Tai kei bang ei a, aw, tha suak lua. Tai zezen maw, teh dekdek hi ve. A tua nangawn a tat nai lote hi lel hi ve. Theih dingah. An i nek kei le gil a kialte hi lel dai lua hi ve. I nek ciangah a vah pan. Singkan nei kei le vah lo leuleu in tang zo lo hi leuleu. Ngaihsun ding. Niam mahmah hi hang. Tua hi ciah thu i nget lo a bang cih mawk ding. A ut ut a bawl thei pa mai i zon lo a bang hih ding. Ama lungsim i tuah lo a i maban bang ci sot theih ding. Halleluiah. Topa mai zong ding hi hang. Topa mai zong ding hi hang. Topa mai zong ding hi hang. I kikhop veve khong tung thalthal lo ding, lap setset ding. Amen. Amen. Worship khong kipan khin ta tung thalthal cih bang ngei lo ding. Cikmah hun a kikhopna lap kei leh leitung khantohna zong lap ngei lo ding. Pasian tua lamah hong gak kik ding ahi ve. Kikhop nai 10 a cih leh nai 9 le langa tung ding. Amen. Tua hi nak leh Topan leitung paiziate i mai-ah nang hong taisak ding ahi ve. Na suan na khakte zong pen mite mai-ah hong koihsak ding ahi ve. Aman koih peuh leh piang lel ahi ve. Halleluiah. Joseph in ah, Topa aw, nang tawh loin. A uten dum ah khiatteh, Topa nang kei nong piak mang pen kumpi ding hi. Hia dum ah ka om zenzen hang, kei kumpi dinga Topa nang kei mang nong guat hi. Pasian tawh na kizom tel hi. Tua hi cianga Pasian zong pen khel veve ka sak dan. Pasian peuhmah i, Pasian mite khong i sukkhak a, Pasian khong i langbawl khak leh a ol loh dan, a khesuk teng mah kaikhia tosak lel hi. No khiat in no kaikhia vo. Hih khawngah ama sih nang a thu om kei hi lel hi. A ut bangbang hi lel hi. Faro bang pen Hebru mite muhdah naungek a suak peuhpeuh that un cin awng lala in, Pasian awng lala na hih leh na thah nop pa na inn sung pan nawinek a tawp ciang khangto en o cin Mosi Faro inn sungah puak phei ziau in. A that ding pa le a thah nop pa sabuai ah tukhawmsak ziau lel ahi. A Hebru mi ahih lam thei lo maw? Thei lua e. Thei lua cia i naupang bang dinga ka sabuai mai a om cin. En le heh mahmah nuai dia kitawi le a tanu sibup lianlian hi maw kai. Pa tua na thah le kei si ding hi ci maw. A tanu pen khat bek a de i lua cianga a tanu maw si su kha le a tanu ku lianlian a cia kha lianlian hi maw kai. Pasian sep ahi tua pen Pasian sep ahi. Pasian in hih peuhpeuh le galte mai nangawn ah ankuang hong lui pa hi ve. Tua hi tak cianga galte peuhmah pen thupha pia un, galte thuk kik kei un a cihcih tua hi ve. Bang hiam cih leh ken hong hih vak lak leng tua hong sim mawhmawh teng leng gen siasia teng an hong vaksak ding hi a ci le lai. Bawng hong gawhsak ding hi ci le lai. Vok hong gawh ding uh hi ci. Kuamah nong gensiat hang heh kei un. Amau teng mah hi, no teng hong en kik ding hi zia. Aman zat sawm hi le lai. Bang hiam cih leh Paunak sungah Pasian in kumpite lungsim tui lak mah dikdik hei ci ve. Ei khawng a sawitai le bang hei khak loh ding nak thupi ahi. Nungakte bang thu na na ngek keu leh bawh nungak nei ding khat tong kitsak ziau ding manta. Nitak a khat vei hong sui, zingsang khat vei hong sui. Kung om lo. Bang ci lo. Pasian mai i zon kei leh i it penpen i cih khawng pen hong vua vua ding khat ki-it ding hi leh. Nu i pa ten tua tawh na kiten le hoih kei ven tua. Ka si le si zon ding khenkhen kei un. I zeze. Ta tak ta ba kei bawl lo in ut ding a ci tak kibang ai. Pasalte zong tua mah bang. Pasian mai i zon kei le. Inn sung a phunphun, hong phunphun, hong phunphun. Gua teutei lo bang khat hong kipia ding ai ve. Na lung, nang zong na zakte na bek om lo mahmah thuak zo nawn lo. Inn ah an nek hun le lupun bek ka ciah tua lo te mun dang a pai kia. Pai ciah phunphun mawk ai ciang a. A vuakvuak ding nangawn tak nawn lo maw. Vak khe zaw cih dan. Pasian in a ut bangbang ahi thei. Tua hi ciangah amah i zon ding, amah tawh i kisengpih ding, amah lungsim i tuah ding cih pen i nuntak tomno khat sungah nambat khat. Tua hi ciangah Pasian gam le dikna zong masa un. Tua hi le tua nate kong piak thuah ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Marka lian 6 a neu 47. Nitak ciangin gunkuang in ci. Tuili laizangah om hi ci. Nitak ciangin a gunkuang, nitak a cih pen zankim a gen ahi 12 pawl. Tuili laizangah om hi ci. A gal lam tung nai lo, la pai khin. A laizangah om hi ci mu. Hih gunkuang pen a laizangah om a cihte pai nawn lo hi mawk ahi ve. I kidop mahmah kei a laizangah kiomsak lel ding ahi ve. Nauhso la ngah lo, situ la ngah lo. Bang ci mawk ding. Tua ciang Topa mai zong ding hi hang. Halleluiah. Topa aw, nang tawh loin mah ci tangtang ding hi hang. Amen. A neu 48 ah a pai loh nading lamah huih in lehmut ci maw. A pai sawm nau pek a, a huih in hih lamah lehmut. A piau a zaizaina lamah lehmut kawikawi. Tal tawh kigamla kawikawi. Cih nang mahmah thei lo. Amau bangzah ta gunkuang hawt siam a tha neih mahmah hang, amau siamna le amau thaneih zah sang a khauh zaw huih le tui kipei mawk ahih tak cianga a ngim lohna lamlam ah gunkuang pai hi ci. Nu le pa, u le naute, Topa tawh hi kei leh i ut loh lohna lamah i innkuan, i ut loh lohna lamah, i ut loh dandan lamah i nuntakna pai thei mawk ahi ve. Hih nuntakna gunkuang i cih pen hih dan ding kisa leng, hih dan ding thei khol leng, hih bang peuhmah si nuam zaw ing cih dan khawng a kituak thei thu ahi ve. Tua hi tak ciang tu liana i neih sum le pai, tu liana i theihna tawh lungkim ding hi lo. I maban Topa lo tawh hi thei lo ci i tel kul. Zi le ta tampi tak tawh, nasem numei pasal tampi tak tawh, tuu le keel, la sakol tampi tak tawh, kham le ngun tawi tampi tak tawh, pa kiang a ciah Jacob, Jabob lui gei-ah vantungmi tawh hong kilai teh, vantungmi in a laite man zong lai pah in, vantungmi in hong khah in a cih teh bang ci, thupha nong piak kei leh hong khah lo ding hi. Thupha i cih pen sum hi lo, thupha i cih pen kham le ngun hi lo, thupha i cih pen thupha hi maw. Tua hi ciang vantungmi in na min bang hiam a cih leh Jacob, aw, mi khempa, mi na a sutpa, guta buluhpa, zuauphuakpa, mi khempa, hih tawh pai lecin na pa inn tung man kei ni ci. Hih dan tawh pai lecin na ngimna tangtung man lo ding. Hih dan tawh pai lecin na ngaihsutna teng kisia mang ding. Tua hi teh na min pen Israel a cih leh, amah that dinga galkap 400 tawh hong pai a u, a omna mun pan a min Israel a kicih leh, ka nau that nawn lo ding, ka kimuh leh kawi ding, nam ding, nau aw i kimuh lungdam ing cin, ka nau limtaka ka maisak lam gen ding cih pen ama sungah na om mawk ahi ve. A maipha na muh ciang, thupha hong piak ciang, na totna lampi ah sih theih nading, ahih kei leh lungham theih nading, suk theih nading, buai theih nading ten hong pang ahih leh tua teng khempeuh thupha na suak ding ahi ve. Hong kikhel mang ding ahi ve. Hih thupha khat ciang tawh gunpi bangin hong luang ta hen. Wow! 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 Topa aw, lungdam lua ing, thum ve, nih, thum. Topa aw, lungdam lua ing. Topa aw, lungdam lua ing. Topa aw, lungdam lua ing. Halleluiah. Marku 6:49 ah, ahi hangin tuipi tungah a pai amaute in a muh uh ciangin, hih takah bang hiam cih leh, a neu 48 ah Topa Jesu pen thu a nget khit tak cianga mualtung pan hong tuaksuk. A neu 48 ah, a pai loh nading lamah huih in lemuut hi. Tui tungah Jesu amaute lam manawhin pai a, amaute a pelh ding bangin paikhia pian hi ci. Kimusak in, amau lam neh loin a lehlamah pai. Hong sam leh a ci ahi ve. I mihingte in a sap mah lak a sikha sa hi lai ahi ve. I tel ding hih zahta kithuah. Mi pen i kithuah nak leh a khe lam a paite pawlkhatte pen na ngah lai cin, lei a nak sik phadeuh pawlkhat om ahi ve. Tua ciangah a khe pek, a khe me lam teng tawh a sik kiangkiang om ahi ve. Kal khat kithuah leng a lam pai nangawn a mi kul lo, a lam pai dan ngai leng tua hi a kithei ahi. Tun hihte pen a kum banga kithuah. Topa Jesu hem nawl amau lam manawhin a naih kuanteh a mun dang khat a pai ding dana pai pian leh, Topa, nang ko kiang pai ding hi lo maw, a koi lam pai ding na hia Topa, ci dinga a ut ahi ve. Sikha sa hi maw. A vekpi uh a ci lai. Tua lamah kithutuak peuhmah. Launa lamah kithutuak ngiat. A vek uh a sikha sa. Tua ciangah Topa Jesu in a neu 49, ahi hangin tuipi tungah a pai amaute in a muh ciangin sikha sa in kiko uh hi. Lau lua hi ta. Amah i muh, hih i muh ma nangawn a zong i paidan a man lo khin in, a husa khat hong matai khin in, ei pawl tuzan bel tui sungah ei teng bel khuavak le kim nawn kei ni cih dan. Inn tung kim nawn kei ni cih dan a sia lam a gen pawlkhat bang om ta ding ahi ve. A neu 50, amaute khempeuh in Jesu muh uh a, a lau uh hi. Ahi hangin Jesu in, na lungdam ta un, keimah ka hi hi, lau kei un ci ziau hi. Halleluiah. A aw a zak teh hong thei ta uh hi. Tua ciang Topa hong hon in, tua teh Topa pen a gunkuang tung hong pai in a, a gunkuang hong pai phei in a tui tungah, gunkuang tung hong tun teh tuihualte dai hi mawk. Huihte dai hi maw. Tua ciang a pai nading uh man taka pai ziau hi maw. Tua hi ciangin nu le pa u le naute, tuigal khat ah maw, gamdang khat ah maw, ahih kei leh khuadang khat ah maw, ahih kei leh sang dang khat ah maw, ahih kei leh nasep dang khat ah maw, ahih kei leh vai tuamtuam tawh mun dang khat ah maw, nang tawh lo in cih pen na ngawngah ok ta in, Topa na lampi honsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang hiam cih leh i Topa pen eite ading mah hong pai hi. Eite ading mah a vantung pana hong pai ngiat hi. Tua ciang nangmah mah i vaite tavuan a la ding ngiat a vantung pan hong pai ngiat hi. Aman nang tavuan a la kei leh tavuan a lak ding kuamah om lo hi. A neu 51 ah, gunkuang tungah amaute kiangah a kahtoh ciangin huih nung dai hi. Amaute a lungsim sungah lamdang a sa uh hi. Tua pen Topa Jesu na theih ciangah lawmlawm zezen, khomun pu nga le ngasa tawh nih mangngilh ta maw? Mi 5000 vak a seng 10 le seng 2 a val, tua bek ciamteh lo maw? Tua ciamteh le cin kei nong muh phet un note lungdam in kiko ding hi uh teh, hong sam ding hi uh teh, sikha khawng sa lailai cih zezen pen note tawh bangtan vei kei kithuah mawk ding. Tu ciang hong thei lo maw, hong tel lo maw? Na tapidaw suah zo Japan gal ma pia hi lo maw? Tu hong tel lo maw? Amen. Amen. ka ut un ka hih theih lam theih lo maw? Bang dingin tu dong no kei muang thei lo? Bang dingin note na khat peuh kei kiang pan lamen ngam lo? Topan tuni eite hong hopih hi. Halleluiah. Mosi in Topa aw, nang tawh loin a cih mah bangin nungzuite in zong Topa aw, nang tawh loin a cih ding uh kisam hi. Tua hi leh tuni nu le pa, u le naute, nang e leh ken e leh Topa aw, nang tawh loin tuzan a ci zo ding bangzah i om hiam? Topa lo tawh kalsuan kei ni. Kal khat i cih pen Topa lo tawh thu tampi om hi. Khantoh nading zong kal khat hi a, sih nading, liam nading, khut le khe kitan nading zong kal khat mah hi. Topa lo tawh, Topa lo tawh, Topa nang tawh loin. I biak Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Khat vei lai tangval no khat in ah ui kizuakna khat a pai ci. Ui kizuakna khat a pai in ah tua ui zuaknu kiangah ui en nuam ing, ui deih ing a cih teh tua a ui zuaknu in ah bang ci a, singsit tum ziau, a tum ziau leh ui nga khawng khat pen inn nung lam pan hong tai elial in hoih thei mahmah ci a. An hoih sa lua ka lai, uite hoih taktak e. A dente a bai lengleng khat a nungah a gukna pen hong pai ci. Tua a bai lengleng a khe lak a sik leh a kikawi kei khat hong pai in ah, hihte bangzah, hih uite bangzah man hiam a cih leh dollar 30 le dollar 50 kikal man hi ci. Tua leh aman a sum a et leh dollar 2 le sen 35 bek nei. Tua leh ui zuaknu a ken a sum pen cingpah loin khasim in ah dollar sen 5 ta hong hih den ding in ah kum khat sung in ah a vekpi a ka leuh zawh nadingin hong hih leng hih uite nong pia zo diam ci, hong pia ning, na deih pen teel in a cih leh tua pan tua a bai lengleng pen teel ci mawk ahi. Hih a bai lengleng na teel mawk. Hih nang a bai lengleng deih zaw maw ci. A lakah tua a hoih mahmah a kici gukte sangin ci, hih ngate sangin hih a bai a nunung a hong pai pen ka deih pen hi ci. Aw hih na deih le ve lei kul kei e, mawkna nong pe ning ci. A cih leh tua tangval no pan ah, aw pi aw ci. Amah a bai zenzen a a vekpi uh a man a kibangin ken mu ing ci. Tua hi teh a man a kibang mu ka hi teh a lawmte mah tawh a man zah mah tawh ken hong lei ding hi ci. Tua pen tawi hi ci. Hih tawh ciah mawk lecin lampi khong pai lecin hong pha lo ding, kimawlpih ding, nang i bangci dih a na cim a phawng zo ding peuhmah hi lo, bai kei lo maw a cih leh a man a veilam khe lei a limtak ang ding in ah a taklam a lawng pen hong kaito ci. Hong kaito leh amah a khe a hi teng pen neu gawp tem gawp in ah a kawi lingleng khat dan hi tua kai ve. En aw pi aw, hih kei zong ka khe ahi ci. Tua hi ciangah hih ui a khe hoih lo pen ka muh takteh ci. Amah a it siam ding le a kem siam ding kei lo ngal kuamah om kei. Tua hi takin kem nuam ing ci mawk hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi tak ciangah Hebru Lai Siangtho a lian 2 a neu 18 ah, bang hang hiam na cih uh leh ze-etna amah mah in thuakin gimna thuak ahih ciangin ze-etna a thuakte a huh thei dingin amah a siam hi. Ze-etna, simmawhna, bawlsiatna, thah dong a thuak Jesu pen tunin kei gina kei veng aw a ci kua teng, kei pil kei veng aw, kei siam kei veng aw a ci kua teng, kei bang bangmah ka sepang ka daupai thei kei a ci kua teng, tua teng mah tuni Topa in hong deih hi. Halleluiah. Tua teng mah hong makaih nuam hi. Tua teng mah hong tonpih nuam hi. Tua teng mah hong puak nuam hi. Tua teng mah hong paipih nuam hi. Tua teng mah hong daupaisak nuam hi. Tua teng mah hong nuamsasak nuam hi. Tua teng mah hong khangtosak nuam hi. Tua teng mah hong lamto nuam hi. Tua teng mah hong tawisang nuam hi. Halleluiah. Hih thupha khat ciat tungah hong tung ta hen. Tua hi tak ciangah tua Topa pen Mazite inn sungah hong hawh takteh, Mazite, Marthate, Lazarute inn ah hong hawh takteh, unau thum om pen Topa Jesu a dawn dan uh kibang lo hi. Jesu hong tut lian a, Lazarus pen a gei-ah hong tu pah in ah kingam hi ci. Mazi pen Topa khe mai-ah tusukin a pau teng ngai pah hi ci. Martha pen Topa Jesu nek ding an huan, Topa Jesu lup nading bawl, Topa Jesu khesawp nading tui tawi. Martha pen buai mahmah ci. A tua pen a buai mahmah tawh amah lungkim loin Mary a sapha ngah, Mary in Martha aw za nawn lo. Aman Jesu aw bek na ngai ta. Ama zak nop pen Martha aw hi lo, Jesu aw. Halleluiah. Tua dana phone khawng i pai, hong pai kei hangah i zak nop pen Topa aw i nak le phone khawng kitawi lo ahi ve. Ahi hang pawlkhatte thu nak pen Topa aw, ta, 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 Topa na khawl phot. Tua dan tam hi ve. Thu nak nget mahmah bang pen gei-ah khat hong pai le en in bang vai a, ha? Cin. Vai thupi khat bang ahih leh a thunget khawl in zui vingveng. A sih dong tua tawh kisai amen kipia man nawn lo. I tapidaw nuntakna pen tua dan tam ahi ve. Luka lian 10 a neu 39. Mary in Jesu khe kiangah tu-in ama thu a ngai hi ci. Luka lian 10 a neu 40 ah Martha ahih leh an bawlin gim a, Jesu kiangah va nai-in, Topa aw, kei bek na semin gim lua mahmah ing. Ka sanggamnu ka saphang zamen lo hong don nawn lo hi. Amah hong paisak inla ka nasep hong huhsak in ci-a Martha in ah Jesu kiang a gen leh Topa Jesu in a neu 41 ah, Martha aw, Martha aw, nang in na tampi lunghimawh in gimna na thuak hi ci. Mary ahih leh nang in gimna na thuak hi. Ahi hangin sapna khat bek om hi. Mary ahih leh na hoih khat a teel zo hi ci. Halleluiah. Tua na hoih pen ama tung pan kilakhia ngei nawn lo ding hi ci. Tua ciang Topa in Mary in na hoih khat teel hi a cih, na hoih a cih pen bang hiam? Jesu hi mawk hi. Aman kei hong teel hi ci. Tua pen ama tung pan cikmah in kilakhia nawn lo ding hi ci. Tua hong teelpa sung pan a nat le damna paikhia ding hi. Sum zat a kisam le sum pai ding hi. Lungnopna kisam le lungnopna pai ding hi. Pilna kisam le pilna pai ding hi. Mary in na hoih khat teel khin ta hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih unaute omzia i et takteh Topa Jesu a sih ma-in Mary in myrrh pang namtui dangka 300, tu laitak hileh dollar a tan a pai deuh ve. Sat khamin Topa Jesu khe a buakin a sam tawh nul hi. Nasem a buai mahmah nu i piakkhiatna pen an nek tui dawn le lupna a senin a khe phunga om pen in dangka 300 val man Topa khe buakin a sam tawh zut zo mawk hi. Tua hileh tunin Pasian biakna bia man lo liangin nasem buai kei ni. Lai Siangtho sim man lo liangin nasem buai kei ni. Topa tawh kiho man lo liangin buai kei ni. Amah tawh hun na lak zahzah Topa nang tawisang ding hi. Hih thupha tawh Topa in khat ciat in hong ciahsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi tak ciangah Late 73 a neu 25, nang sim loh vantungah kua nei ka hi hiam? Nang sim loh ka deih ding leitungah kua om ahi hiam? Tua hi tak ciangah i deih pen Jesu. Amah lo tawh kalsuan lo ding, amah lo tawh zingvai hawm lo ding. Late 119:72 ah, nangma kam sung pan a pusuak thu in kham le ngun tul tampi takte sangin kei a dingin manpha zaw hi. Halleluiah. Tua ahih man na hoih khat a cih pen Jesu hi a, Jesu na neih leh, Jesu tawh na kizop det nak leh, na hoih khat a nei, Jesu tawh na kizop nak leh gah tampi a gah ding. Jesu tawh na kizop nak leh na nuntakna nuam ding. Jesu tawh na kizop nak leh na lungnuam ding, na lungdam ding, kipak ding. Jesu tawh na kizop nak leh leitung zo ding. Jesu tawh na kizop nak leh na lamet ngam lohna tampi takte Topan na innsung na nuntakna hong tunpih ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man Topa tawh loin, Topa tawh loin, Topa tawh loin cih tuni-in ah khat ciat hih thupha tawh Topan in hong ciahsak ta hen. Tuni zong hih pan inn na ciau ciang Topa tawh a ciahkhop dingin Kha Siangtho in hong lawng ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. I lungdam hi. Tua ahih man tuni la nang kong deih pen, nang lo deih dang nei keng cih laitakin, Topa aw, nang hong deih ing. Bang hun, bang hun a dingin nang lo kei a ding ka kisap dang om kei. Koikoi ka tung zongin nang loin kei hi thei keng. Topa aw, tuzanin nang hong deih ing. Topa mai nai a, Topa a ngawngkawi nuam, Topa hong lawn a ut bangzah i om hiam? Topa in i paina peuhpeuh hong tonpih hen. Topa in i painopna peuhpeuh aman hong kha hen, ei kiang paisak kei hen. Topa aw, kei kiang paisak kei in. Topa aw, kei kiang hong vaihawmsak kei in. Topa aw, kei kiang hong kalsuansak kei in. Bangzah in tuzanin Mosi bangin i ci nuam hiam? Halleluiah. Topa Kha Siangtho in nang hong lawng ding hi. Na lungsim sungah hong it mahmah Topa mai-ah, na vai khempeuh tavuan a la nuam Topa mai-ah, lungdam lua in na kah nop leh zong cil kah ken, awng khia ziahziah in kam lel in, na khituite Topa in hong nulsak ding hi. Tuzanin Topa in nangmah tungah na lianpi, Topa in tuzan nang tungah ngimna lianpi, Topa in nang a dingin a geelna thute tuzanin nang tungah hong koih ding hi. Hih thupha tawh Topa in nang ciahsak nuam hi. Bangmah kong gen ma-in ka lungsim nong mu khin. Ka kisap khempeuh thei in nong sik den hi. Amen. Nang tawh kigamla leng kei ka sia ding hi. Ka nun a mai-ah a ki-ap peuhpeuh na omna munah hong khukdin suk unla, Pasian nasem siate, pastorte in khut nga in thupha hong pia ngiat ding hi. Tua pen Topa khut hi. Tuzanin Topa in cinate a damsa in hong ciahsak ta hen. Lamet a beite Topa in lametna thak khat tawh hong ciahsak ta hen. Van kik a puate Topa in van zangsa in hong ciahsak ta hen. Lungkham mite Topa in lungdam tawh damsa in hong ciahsak ta hen. Ka nuntakna khempeuh sangin nong itna kip hoih zaw. Oh, Topa aw, na ta nang lo thei nang tawh lo in nei kei. Halleluiah, halleluiah. Ura pakara mani shala pa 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 pa. Topa in tuzan nang hong lawng hi. Aman nang tungah ngimna lianpi nei hi. A siang lo. A siang lo. A siang lo. Nang lo kisam nei kei. Nong itna panin bang pai thei keng. Mual le khuam ah ka om zong nang na om hi. Ka sung ka puatel in nong it veve hi. Nong itna a sung panin bangmah nong khen zo kei. Nang lo deidang nei kei. Nang lo kisam nei kei. Vantung lei nuai ah nang bang hoi om kei. Kisam nei kei. Halleluiah. Oh, rabba, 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 rabba. Kisam nei kei. Bangmah kong gen ma-in ka lungsim nong mu khin. Ka kisap khempeuh thei in nong sik den hi. Kei ka sia ding hi. Khempeuh sangin nong itna kip hoih zaw. Nang shara hey. Oh la mama hey hey se. Oh la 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 hey hey se. Oh la mama hey hey. Oh la mama hey hey hey. Hey sha hey sha hey sha hey. Oh la hey ba hey se la. Oh la hey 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 se hey. Jesu nang kong deih. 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 Hey, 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 hey. Ora hey sara mai te hey. Ora ma hey sara hey ka hey. Ora mara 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 mara. Hey sara hey ka hey sara hey. Ora mara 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 mara. Hey ra hey sa hey sa hey. Ora hey sa hey sa hey. Hey sa hey sa hey sa hey. Ora ma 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 ma. Hey ra na hey hey ra na. Ora ma ma hey ra. Hey ra na hey ra na. Jesus, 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 Jesus. Oh, shara. Topa nang lo kei sa ngei keng. Amen. Topa nang lo. Amen. Kei sa ngei keng. Amen. Nang lo kei dang nei keng. Nang lo kei sa ngei keng. Vantung leinuai-ah nang bang a hoih om kei. Amen. Topa nang lo kisam ngei kei. Amen. Amen. Joseph in ah Pasian kammal in bang ci hiam cih leh, Joseph pen Topa'n maipha pia, ompih den, tonpih den ahih manin ah tuni-in ah a sepna khempeuh ah mapai-in lawhcinna ngah hi ci hi. Sanggam naute, tuni-in ah Joseph koikoi a pai zongin ah Topa maipha ngah hi. Bang hang hiam cih leh Topa'n tonpih mawk hi mawk hi. Topa amah tawh omkhawm hi. Eite amah tawh omkhawm zo lo a, amah pen ei tawh omkhawm den hi. Bang hang hiam cih leh ama khut pen muanhuai hi. A taklam khut pen muanhuai hi. Ei Pasian pen ihmu ngei lo hi. Ei Pasian pen lusu ngei lo hi. Ama min in Emmanuel kici hi. Ei hihna bangbanga Topa'n hong sang hi, sanggam naute. Oh, amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Nuam ung Topa, tuni-in ah Hannah nangawn zong a lunggimna, a lungkhamna, a hamsatnate pen a lawmpa kiang pulak lo-in ah biakbuk mah pai-in, biakinn sung mah ah siampite in zukham zah donga enkhial mah ta se leh Topa maipha zongin, tua maipha zonna in ah Topa ompihna ngah ahih manin ah tuni-in ah ama nuntakna sungah Topa hoihna kimu ahih mah bangin, tuni-in ah taka om na tate nuntakna sungah zong a lawmpate mai-ah, a lawmnute mai-ah, a lawmte mai-ah, a nute mai-ah, a pate mai-ah, tatheite mai-ah a gen ngam loh a hamsatnate tuni-in ah kam tawh zong a pulak zo het loh, khitui tawh thu a genna khempeuh Topa tuni-in ah nangma mai-ah Topa hong sangsak ding nangma tawh lungdam kong ko hi. Awte in ah a khiatna nei kei mah inteh, ahi hang Topa nangman na thei hi. Ko-ma in ah bangci nget ding cih nangawn zong a thei lote ka hi a, ahi hang ka nget ma nangawn ah zong Topa aw ci-a kong thum laitak nangawn ah zong a thei Topa Kha Siangtho, nangmah man na tanu na tapate lunggulhnate tangtung ngiat ta hen. Halleluiah. Amen. Topa nuam ung tuni-in ah khitui tawh Topa zingmai ka piak hun zong tampi tak om man te zongin tuni-in ah lungdamna tawh, lungzangna tawh Topa hong ciahsak ding na hih man nangmah tawh lungdam kong ko hi. Ciah ding hi ung Topa, ka tuang ding uh mawtawte thupha hong piaksak in Topa. Lampi hong nawngkaisak thei dawimangpa in nasepna khempeuh vantung mite in Topa hong tonpih ngiat ding a, nangmah man Topa inn lum lo lum tungin ah Topa nangmah man hong tonpih ngiat ta in. Kha Siangtho Pasian nangmah na lian hi. Minthanna khempeuh nangmah ahi. Vangliatna khempeuh nangmah ahi. Pahtawina khempeuh nangmah ahi. Hun le vaite khempeuh tungah Topa nangmah na hoih hi ci-in nangmah khe phungzuan in ah lungdam kohna ka neih ciangin ah muan dang om het lo Tapa neihsun Jesu Khrist min suangin ah tuni-in ah mimal khat ciat nuntakna thupha pia in ah lungdam ko-in nangmah kiphung kong zuan Topa Pasian aw. Khut beng kawm i Topa maipha zong kam ngan hi le guai. Nuam mahmah ei, zingciang kimu lai ni ei. Sun tintan zong zingciang a lunggulhte kizawn thei ei maw. Pasian in thupha hong pia, hawl dim mah a Topa nong puak in ah zingciang zong nauk song hi ta ei maw te guai.